naku namuva Ngiyamethemba ngiyamethemba waseka ngiyamethemba ngiyamethemba mina ngiyamethemba ngiyamethemba waseka. Amen, amen, and amen endlini. Sanibonani ma house of praise lamahle. Amen. Yeah. Bangibita Pastor P. All the way from Tonga. Labaningi bavame ukuthi angihambi ngedwa. Mina ke nami ngisho njalo ngithi angihambi ngedwa. Ngihamba nemfundisi Thwala. Amen. Uye wathi mathi hayi umbita Deb. Uye wathi Deb lapha sine night pray. Ngathi hayi bo uzungangishiyi. Ngicela kuhamba nawe. Ngicela nedi nje ungitshele ukuthi isikhatsini nami ngidawubasho ngobe umntwana kaNkuluNkulu akabi umntwana kaNkuluNkulu la thandaza khona kuphela. Yonke indzawo la uhamba khona. Bese ngishide ukuthi bangibita Pastor P. Sibongo sami sekutalwa ngakajawuke. Amen endlini. Ya ngumbonile uNkulunkulu ahamba nami. That is why ngisukume ngale ngoma ngithi ngiyamethemba. Vele ngiyamethemba. Diningi itindo la ngidlulise kudo. Uma lobufakazi lobungeke ngibuthule. Sho ukuthi undabe ngingakendelwa nguye. Kuthe mhla ka 22 December ngitibiyela la ngitibiyela khona ngathi mangithi ngiyafika endlini ngiyangena nethi ngicatha kungena kwaqhamuka abantwana mama ebaleni kunemoto lesingayadi ngithi imoto engingayadi mama baphethe tibhamu uma athi baphethe tibhamu ngathi tibhamu labantwana lokho ukuthi bakhuluma bona abakathuki ngobe batitshela lokho labatitshela kona. Kodwa ngobe mina ngihamba nendoda leyingeke siyibone ngemehlo enyama leyitawubona bathakathi kuphela. Amen. Bathi imihloli ihamba nalabakholwa bafikile mina kimi bese kwesi2 bafika baqale bafika September emini basibangilahla phansi kodwa uNkulunkulu lamuhle naku ngiyaphila bengibuye emsebenzini kuyi Friday na imoto iyahamba nje phambi kwami ithi mayihamba ngoba uma uhamba naNkulunkulu usiniketa emehla kamoya. Bathe bahamba la phambi kwami labo bhuti labo ngepholo bangivulela mabangivulela hayibo laba bangivulela kwende njani mabacatha kuvula bavula amafastela onke ngibabone nje baphikisana bodwa lapha ngobe bengasasebenzi mine bese kunguNkulunkulu engihamba naye ngoba uthi yena usidalela phambili ngaso sonke isikhathi kwandlula lokho ngalahleka phambi kwa bathi astakuthola ikapheli babuyile last year 22 December bathi uma babuya kwesi2 lapho bengicetha kungena bengina 10 minutes ngene endlini bengithi chamukela nje nginabo 4 days ngintambele labantu uma bakufuna bakutracker nekuthi nyala ukho nekuthi ubuya nini bakulandzele kodwa lengadla lesihamba nayo lesiphulaphula lesiphula abaloyi siphinde sisilwele natukwetimo letikhona ngobe sathani ngeke simbone ehla emala utawusebenza umuntu asebenziswe ngisathani kodwa lababitwe uNkulunkulu utabalahlekisa labantu labafuna kutosi attack ngobe asihambi ngeplan yethu sihamba ngeplan yakhe. No, na 15 minutes mfundisi ngiyacela sesi baye basilabanye funza Thembi ngicela ungivulele Isaiah 43 ungishayele 1 na 2 Isaiah 43 verse 1 and 2 sebakhulumile bafundisi kakhulu sesidlile longenathi indlebe hayi usele
ngiva bathi namuhla it's a night of power. La mandla lawo bathi dithathele ithi ingoma dithathele emandla kaJehova. Babuyela abanye bathi ngiyabonga moya ongcwele ngikubonile uhamba nami ngisho njalo ngithi ngimangele nanyalo solo ngimangele. Isaiah 43 funza Thembi. uNkulunkulu wathembisa ukukhulula sive sakhe. Kodwa nyalo nakulokushiwo nguSimakathe, lowa kudala wena Jakobe, lowa kubumba wena Israyeli, uthi ungesabi ngobe ngikuhlengile, ngikubite ngelibito lakho wena uwami. Nawudzabula ekhathi emandini mine ngitawuba nawe, nawudzabula ekhathi emifuleni ingeke ikukhukhule, nawuhamba udzabula ekhathi emlilweni ngeke ushe, emalangabi ngeke akulumeke. Amen. Cela kuthandaza kancane. Siyabonga babe, siyabonga Dwala laphakathe, siyabonga yise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ushito babe evini lakho ukuthi lapho sihlangene sibabili sibathathu ukanye nathi siyathi babe ukuthi ukhona. Sicela babe usigcwalise ngemoya longcwele. Ngicela babe ngisemile lapha kulendzawo makungakhulumi mine. Fake emave emlonyeni wami kuze abantu abakho babe baphume baphilile kuleli vele siphila kulo leli matasatasa leli hlangahlangene. Usitshelile wena evini lakho kusingesikhathi sekugcina kuyawuvakala timbinga lapha nangalapha sesikubonile konke babe sekugqwalisekile. Bende babe abantu abakho bahlale kuwe noma simo siba madima kangakanani bende bangasuki kuze kube phakathe. Amen. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngiyanibingelela. Amen. Nawe mavi sebangifundzele lapha Isaiah 43 verse 1 and 2. La mavi lawa ngalokufisha athi Jehova ukubitile ngeligama lakho. Uthi uma akubita akusibo bonke lababitiwe labayawungena embusweni wezulu. Amen. Ngilabo kuphela labenda kahle. Tifune wena ukuthi ngalesikhathi lesi uluze buthongo bakho wetala ngabe wenda kahle na. Tiningi tindo lesingathi senda kahle kuwe. Kubuka ufise phambi kwaNkulunkulu akusasikahle. Kukhulume manga konke lokho akusikahle. Ungabitwa mara ungahambi ngalendlela uNkulunkulu afuna yona angeke ubone umbuso welizulu. Bangcono labo levele bangakedi bayajayiva le kunekuthi utendlini yaNkulunkulu uphinze ungendi lokhu lokufanele. Namhle kuseni ngiyomemetela ukuthi uNkulunkulu sibitile emva kokuba sibiti usithembisile. Wathi noma singene emlilweni utawungena nathi. Akakasho kuthi uma sibitile samvuma sahamba naye angeke sivelele tindo letibhlungu, angeke sivelele tigigaba. Sithi sihamba sivelele timo. Labanye bathi bahamba basendlini yaNkulunkulu uzumbute uNkulunkulu uthi uNkulunkulu wayimini ufuna kwendeke kubani ngobe nayo lena i-challenge yakho uNkulunkulu lakunikete yona. Ngobe nawe mavile ngifuna ukunikhumbuta yona igolide ngaphambi kokuba bayifake esitolo ithengiswe abantu bayithenge iqala ishiswe nawe mawulaka uNkulunkulu Sathane uyabayekela laba lesebabakhe utato hlokolota wena kunekwendeka utakuhlokolota emshadweni wakho ubone sima sihambi kahle bathi vala umlomo sisima singena kaDom leka grade 1 ube nalenhloko yemuntu le ifakela igalo la bathi thula umsindo ungathi mawunetinkinga uNkulunkulu unale challenge lo nayo. Khumbula ukuthi mawungena emlilweni uthite utawungena nawe. Khumbula ukuthi nyalo noma ngila uNkulunkulu unami
funza lokufaka leligalo lamlonyeni ufunze kubinza ubese uya emthandazweni ngoba thina etimbi tethu sithi ngoba ngemthandazo asithi ngobi ngekukhuluma akakasho ukuthi itimo letibhlungu etisivelele kodwa ukuthi makuvela uthi Nkosi ngiphe amandla lamasha ngiyawadzinga amandla kuze ngikhone kunqoba labo Goliath lengibukene nabo ngobe ngiloye naloye uhamba lapho una Goliath wakhe lo munye ngaba ngigoliath wemndeni umndeni ukuvukela uzumangale kusikwende njani uvukele bantwana lesikhathi uvukele bomakhelwane uzucabangene kusikunqono ngithuthe bathi labadzala akunalive lelingenameno hlala nalo Goliath wakho utshele uNkulunkulu ngoba uthe yena uma singena emlilweni utawungena nathi lo munye utawakhe eceleni kwenyanga inyanga ishayela ijomani strong hlala kuNkulunkulu uNkulunkulu kubeke lapha ukuthembile uthi yena emandla emuntu akawadli uma sinikela yena konke yena uthi uyasithwalela umuntu awukhona ukuthi ithwalela wena ngeke uyiwine lembi yalemhlabeni amen bazalwane ngobe asilwi nenyama nengadi kodwa silwa nemimoya lesingeke siyibone ngemehlo enyama letawufuna kuphela labanekuhlanganipha kwasekhaya ezulwini amen sibuye futhi uthi noma singene emfuleni emanda ngeke sikhukhule diningi itimo lohlangabetana nathi kungaba kusemsebentini ukuthethe uNkulunkulu okufaka lapha ngoba ukuthembile tshela yena tonke letimo yena utawukhona kukulwela kodwa mawutawufika ukukhulume ungalingisi lenhloko yakaDom lethi binza umsindo umuntu lokhulumako imba kayiwini na Jesu wathi uma baphilisa wathi hambani ningatsheli umuntu ukuthi niphile njani enakakasho ukuthi tikhali angeke tifonywe tikhali titawufonywa tibhekiswe kithi bantwana bakaNkulunkulu kodwa umsebenzi letithunyelwe ukuthi titowenda angeke tiphumelele amen ngalamavi leNkulunkulu namhla namangitala ku night prayer bengathi ukuthi ndawufike ngithola ipulpit kodwa kungimusa akukayi ngeplan yami kuye ngeplan yaNkulunkulu ngoba yena usihlelela ahead ngolendzaba bathi uma sikuNkulunkulu asihlale sitilungiselele mawuyinceku noma uyinceku kade kaNkulunkulu tilungiselele ngiyabonga uNkulunkulu asalabusise amen Asimshayeleni izandla bazalwana, simshayeleni izandla. Simkhuthathe umfundisi make